Lxir fell-awen ay at tmurt. Ncallah tesɛeddam ass lɛali di lebɣi Rebbi. Mebla ccek tferḥem tura ad testeɛfum cwiya, teɛyam imi d Remḍan, tuẓamem ass kamel. Iyyaw ihi ad nesɛeddi rebɛa n ssaɛa lwaḥid, ad nmeyyez kra n wayen yeɛnan Rebbi d ubrid-is. Ulac lɛafya i yifen tin i d-ittak Rebbi i wid i t-ittaggaden. D lxuf ay nettmeyyiz ccehr-agi, lxuf-nni yettalin deg wulawen-nneɣ akk saɛa saɛa, lxuf i yettagad bunadem mi ara yaweḍ ɣer lmut. Nqeṣṣer fell-as ddurt iɛeddan. Nefhem s wawal Rebbi akken win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak ur yettagad ara lmut. Imi d netta yennan, win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. Mačči d lxuf n lmut ara nmeyyez iḍ-agi, d lxuf n Rebbi. Ulac aqbayli ur nettagad ara Rebbi, yak? At ddunit merra heddren ɣef lxuf n Rebbi, lameɛna wissen acḥal i ssnen lmeɛna-s, la akked ssebba ɣef i yettagad Rebbi bunadem. Ad ilin kra deg-wen iqqaren, nekkni nettuẓum ussan-agi ɛlaxaṭer nettagad Rebbi. I nekk d tidet. Lameɛna cfut, llan sin leṣnaf n lxuf. Ila lxuf n win yettagaden ttɛar Rebbi, ma yella ur ixeddem ara ayen yellan d lwajeb fell-as. Ila lxuf nniḍen yesɛan deg-s lmaḥiba. D lxuf n win iḥemmlen Sidi Rebbi s wul-is irkul, s terwiḥt-is irkul. Ɣef wayagi, lmumen-nni yettɛassa iman-is, imi ur yebɣi ara ad yesseḥzen Sidi-s. Mačči ɛlaxaṭer yettagad tiyita sɣur-s, lameɛna ɛlaxaṭer Rebbi yella d ssebba d ukemmel n tilin-is deg ddunit. Aytmaten d tisetmatin, bɣiɣ ad awen-ssutreɣ acu ɣef tettuẓumem kunwi. Imken s lɛadda, neɣ imken s lxuf Rebbi. Ɛni tettagadem ad awen-iḍru kra neɣ kra ma ur tettebɛem ara lɛadda-agi? Ayagi yettusemma d lxuf Rebbi ɛni, neɣ d lxuf n bunadem? S ṣṣeḥ i d-yenna Sidna Sliman deg lemtul-is, lxuf n bunadem yettɛeddi taqellaɛt. Meyyzet ulawen-nwen tura, ɛeqlet acu d ṣṣifa n lxuf ay tettagadem. Jerrbet ma tettuẓumem ɛlaxaṭer tettagadem lmut s tiyita n Rebbi neɣ s tiyita n bunadem, neɣ tettuẓumem s lmaḥiba ɛlaxaṭer Rebbi yella d ssebba d ukemmel n tilin-nwen deg ddunit. Rebbi d lemḥibba, iḥemmel medden, yasen-yafu yebɣa mi ara nedmen. Rebbi d lemḥibba, iḥemmel medden, yasen-yafu yebɣa mi ara nedmen. Igad illan ttrun, yaten iṣebber, igad illan ɛeggun, yaten iṣewwer. Ulac yiwen ur nessin ara ssebba ɣef ay ttuẓumen at tmurt. Ɛni ur tettuẓumem ara lxaṭer tettqellibem lɛefw n Rebbi? Mi ara ifak Remḍan s lefraḥ d ucekker ara d-tinim lḥemdullah, iɛeffa-yi Rebbi. Tura ur ttbeddayeɣ ara ɣer lḥisab d lɛiqab. Mi ara awḍeɣ ɣer lmut, ɣur-i ttḥeqqiq ad qebleɣ tudert n dayem s ṛṛeḥma n Rebbi, ad iliɣ yid-s i dayem. Ɣer ass-agi ur ufiɣ ara ineslem, ulamma yettuẓum, iqqaren iɛeffa-yi Rebbi. Ad yini dima, ncallah ad iyi-yeɛfu Rebbi. Deg wayagi ila ccek, yak? I kečč, kemmini, akken tettḥessiseḍ, ɣur-k ttḥeqqiq belli iɛeffa-yak Rebbi mi tettuẓumeḍ ussan-agi? Ila yiwen n lǧens zik, d lɛada-nsen ad uẓumen am kunwi. Deffir kra n lweqt, ɛeggḍen jmiɛa, a Rebbi, acu ɣef nuẓam ur teẓriḍ ara, acu ɣef nessanes tirwiḥin-nneɣ ur d-terriḍ ara ddehn-ik? Rebbi iǧaweb, yenna-yasen, ataya, deg wussan n Remḍan-nwen, txeddmem lebɣi-nwen. Tḥersem deg lxedma imesṭujar-nwen, aql-aken ɣef umennuɣ d umqelɛa ay tettuẓumem, alamma tewtem s lbunya s ccum. Ass-nni ur tettuẓumem ara, akken ara slen ṣṣut-nwen yusawen. Ɛni d wagi ay d Remḍan i yi-ɛejben, ass deg yessanes terwiḥt-is bunadem i d-iqqar Rebbi? Ma tekkrem zik ad truḥem ɣer ssuq di lebda Remḍan, acu ara teẓrem? Ɛni ur ttmeččačawen ara irgazen wway gar-asen, mi kkaten, reggmen, lxaṭer ixuṣṣ-asen lqahwa neɣ ccemma ay nnumen kul ṣṣbeḥ? Aytmaten d tisetmatin, Ur nekkat ara deg-wen deg wayagi, nebɣa kan ad tɛeqlem belli Ṛebbi ur ittqellib ara taɛebbuḍt n bunadem, fiḥel ma d aṛumi neɣ d aqbayli. Ṛebbi yebɣa ad iṣfu wul-is. Yebɣa ad ikkes seg lɛinṣer ixemmimen d lecɣal-is ayen yumsen, ayen i t-iḥermen ad ixdem lxir, ad ihedder s ṣṣfawa. Lɛinṣer, ɛni isureg-d seg yiwen imi aman iẓidanen d wid irẓagen? S ṣṣeḥ ayen i d-yenna Sidna Ɛisa, seg wul i d-tekken ixemmimen n dir, kul ṣṣifa n tmenɣiwt, n zzna, n temwaɛfent, n tukerḍa, n ccehda n ẓẓur d rregmat, d leḥwayeǧ-agi i yessamsen i bunadem, mačči d ayen ikeččmen deg uqemmuc-is. Yerna yefka-yasen lmital Sidna Ɛisa i wat ddin lweqt-is. Yenna-yasen, amzun tessiridem berra ufenǧal d uḍebsi, daxel ččuren d lbaṭel d lǧuɛa. Ay iderɣalen, i sen-yenna, ssirdet uqbel daxel ufenǧal d uḍebsi, iwakken ad yuɣal diɣen berra d azedgan. Aytmaten d tisetmatin, tettuẓumem ussan-agi alaxaṭer tettagadem Ṛebbi. Yerna Ṛebbi yeẓra, iqqar-awen ayen i s-yenna yiwen zik ilan d ttaqi, cehden fell-as belli yettagad Ṛebbi netta d at uxxam-is akk, ittak lweɛd i medden, ittẓalla Ṛebbi dayem. Ataya ccahada lɛali. Ṛebbi yenna-yas, tiẓilla-inek d lweɛd-inek ulint ɣur-i. Mmektiɣ-ten-id. Lameɛna mazal ur ikfi ara. Mazal ad k-mleɣ kra nniḍen ara k-yerren d argaz ikemlen. Kunwi yettagaden Ṛebbi iḍ-agi, ibɣa ad ken-isken yiwet tezmert ara ken-yerren d lɣalbin ɣef ayen irkul yettalin deg-wen, d lɣalbin ɣef leḥwayeǧ-nni i ken-yettarran d imerhan. Ḥessiset i yimeslayen ara idekker gma-tneɣ, ɛeqlet akken Ṛebbi yebɣa ad ibeddel ulawen-nwen, iwakken ad d-uɣalen d lɛawanṣer yeṣfan, seg ara ffɣen ixemmimen, imeslayen d lecɣal yettarran lɛaḍima i yisem-is kul ass. Sidi Ṛebbi yessawal i medden merra, s tidet iḥar lḥal, yad-asen tura. Sidi Ṛebbi yessawal i medden merra, s tidet iḥar lḥal, yad-asen tura. Igad ara d-yasen, ad ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen ad ten-ibeddel. Igad ara d-yasen, ad ten-iqbel, dɣa ulawen-nsen ad ten-ibeddel. Deg Inǧil ittwakteb akken Sidna Ɛisa yiwet tikkelt yeɛyan deg usfar, iqqim zdat lbir lweqt uzzal. Ṭṭulba-s ruḥen ad d-aɣen aɛwin. Akken iqqim dinna, tusa-d yiwet tmeṭṭut ad d-tagem. Tusa-d lweqt-nni deg uzal, weḥd-s, alaxaṭer d yelli-s leḥram, ḥeqren-t at taddart-is. Mi tt-iẓra Sidna Ɛisa, yenna-yas, efk-iyi-d ad sweɣ. Yenna-yas akka mačči kan alaxaṭer ifud, yeɛya, lameɛna alaxaṭer yeẓra diɣen fad ilan deg wul-is, yebɣa ad tt-isellek. Nettat teǧǧaweb tenna-yas, acu ɣef i tessutreḍ aman? D aberrani ay telliḍ. Ur ikfi ara lweqt ad awen-ɣreɣ ayen akk i s-tenna tameṭṭut-nni i Sidna Ɛisa, lameɛna s wayen yettwaketben nessen ulamma tella d tamednubt, tettagad Ṛebbi. Sidna Ɛisa yenna-yas, lukan tessneḍ tikci n Ṛebbi, yeɛni win i am-innan efk-iyi-d ad sweɣ, tili i as-tessutreḍ kemmini s yiman-im, dɣa ad am-d-yefk aman iddren. Win itessen deg waman-agi lbir ad ifad diɣen. Lameɛna win ara yeswen seg waman ara s-fkeɣ, ad d-uɣalen deg-s yiwen lɛanṣer n waman itteggigen alma d tudert n dayem. Sidna Ɛisa yeɛqel tameṭṭut-nni. Akken qeṣṣren lwaḥid, iɛawed-as ayen irkul txeddem deg ddunit-is, armi tewhem. Issen belli ulamma tettagad Ṛebbi, lɛinṣer n wul-is ur iṣfa ara. Ittsurug kul ass deg tikli-ines ayen ur neṣfa ara. Isfehhem-as anida ara teḥlu, amek ara taf ayen ara yesseṛwun wul-is. Di taswiɛt-nni, Sidna Ɛisa ibeddel-itt, yeɛfa-yas. Imi ɣef wayagi i d-yusa ɣer ddunit. Imiren yefka-yas yiwet tezmert ad teɣleb ccer d ddnub kul ass. Izmer ad ixdem ayagi fell-awen kunwi ttḥessisen. Issen anṣaḥ-nwen akken tettuẓumem. Issen tebɣam ad t-tɛejbem iwakken ara ken-yeɛfu. Lameɛna ay atmaten d tisetmatin, ulac ayen yeffren ɣef Ṛebbi. Issen ixemmimen d ṛṛay n wulawen-nneɣ, ulama tikwal netteffer-iten s lxir ay nxeddem. Ṛebbi, akken i ken-ittwali iḍ-agi, yebɣa ad iṣfu leɛwanṣer n wulawen-nwen amezwaru, iwakken ayen ara surgen s imeslayen d lecɣel-nwen ad d-rren lɛaḍima i yisem Ṛebbi-nni i tettaggadem. Yam igad icedhan, yam aman deg unebdu, yam igad imennan, ya tafen leɛfu, yam igad icedhan, yam aman deg unebdu, yam igad imennan, ya tafen leɛfu, yella leɛfu n baṭel ɣer Sidna Ɛisa, leɛfu-nni ikemmel, ya t-id-ifk ass-a. Ul n tameṭṭut-nni, deg mi tt-ibeddel Sidna Ɛisa, yeččur d leḥma d lefraḥ. Truḥ teḥka-yasen imiren i wiyeḍ, tenna-yasen: "Iyyaw ad teẓrem bunadem i yeḥkan ayen xedmeɣ deg ddunit-iw, waqila d Lmasiḥ i yella." Ur tuggad ḥedd. Kečč, kemmini itebɛen Sidna Ɛisa, tuggadeḍ ad tcehdeḍ fell-as lweqt-agi? Cfu imeslayen n Sidna Sliman mi d-yenna: "Lxuf n bunadem yettɛeddi taqellaɛt." Ɣur-k ad k-iṭṭef cciṭan deg tqellaɛt-is. Ibɣa ad k-icekkel, ad issekcem lxuf deg wul-ik, iwakken ara tuggadeḍ wid i k-d-izzin akter i tettaggadeḍ Ṛebbi. Staxer-it s yisem n Sidna Ɛisa, a gma, kemmini a weltma. Ini-as: "Sidna Ɛisa yemmut ad imeḥḥu ddnub-iw, ixelleṣ ṭṭlaba-inu zdat Ṛebbi. Anṣaḥ-iw, lḥasanat, lefɛul-iw ur kfan ara." Cekkeṛ Ṛebbi mi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad k-yerr d lɣaleb f ddnub. Seg wass-a, tebɛ-it ɛinani mebla lxuf, iwakken ad fehmen wid i k-d-izzin Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad issenger lecɣel n cciṭan deg wulawen n medden akk. Ad k-ibarek Ṛebbi imiren. Amin. Cedhaɣ-k a Sidi Ṛebbi, a Ṛebbi ameqqran, nekk lliɣ deg umlelli, bla lǧehd n imenɣan. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi, ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Ma yella yiwen neɣ yiwet iḥessisen iḍ-agi ifuden ad ifhem akteṛ ɣef wayen i awen-nniɣ, ketbet i Ccix Ɛli neɣ i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt s taṛumit neɣ s taɛrabt, isem-is Suis-moi s taṛumit. Ad awen-nernu yiwet tewreqt s teqbaylit, isem-is Aman n tudert. Ihi, ddmet stylo tura, ketbet i Ccix Ɛli neɣ i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Ar ddurt i d-iteddun f lweqt-agi, azul fell-awen. Deg ṭṭlam i d-izzin, ṭṭuqten imcumen, yid-sen ad iyi-awin, ad iyi-sxeṣren. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi, ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. Deg lweqt yuɛren, mi lxuf ay lliɣ, bla Ṛebbi ǧehden, ɣer ddnub ad ɣliɣ. Aḥwaǧeɣ kul dqiqa, aḥwaǧeɣ-k ass-agi, ass-d a Sidna Ɛisa, ass-d ɣur-i. A Sidna Ɛisa ilhan, ɣur-k tella tazmert, fell-i tɣelbeḍ cciṭan, tefkiḍ-iyi tudert. Aḥwaǧeɣ ass-agi, ass-agi.